Sí, me rompió el otro día y se me ha olvidado con el pegamento. Tú fue el culpable el otro día. Por la miniatura que tiene que me lo pasó. ¿No tiene por ahí un montón de tierra que se vaya este tío por ahí? No te vayas con la pala ahí, que te vas a quedar gordito. No, lo que se llama es el arcador trasero por detrás de los cabros. Eso es el arcador. Tubo cuando corta. Mira para que se me vea también. Pásense ahí. Pero no ha chupado el motor, anda. No hace tan lento y que...